Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī faʻahou, tā tātou e fārerei nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru atoʻa ʻoutou e ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ā ʻoutou e faʻaroʻo mai i teie nei mau parau faʻahiahia mau, ʻoia hoʻi, te tuatāpaparaʻa ia te parau a te Atua, nā roto hoʻi ia i te parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOutou atoʻa e pārahi nei i roto i tō ʻoutou mau oraraʻa, tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tō ʻoutou mau pereʻoʻo ānei. ʻAore rā, te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra, roto ānei te fare maʻi, roto ānei te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi tāmau atoʻa mai nei, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie mahana ʻāpī. E tae noa atu tō tātou mau haʻapaʻo pitopito ia Mauna, tae noa atu te mau rave ʻohipa atoʻa. E teie nei poʻipoʻi tei ʻāmui mai, teie nei mahana Faraire, ʻo tā tātou e fāriʻi faʻahou mai i te tahi mau parau ʻāpī faʻahiahia faʻahou nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Hora tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, fāriʻi mai tātou, tō tātou taeaʻe Sam, ʻia ora na. E mau, ʻia ora na, tuahine Ana, e māuruuru atoʻa e fārereiraʻa, roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nei, roto i te poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e tāpaʻo aroha atoʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, teie nei mau haʻapurororaʻa, i roto nā poro e maha i Pōrīnetia nei. Maitaʻi roa tātou i roto i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Hora tātou haere atu ai i mua. E hinaʻaro ā vau e faʻaoti tō tātou pureraʻa. E tuʻu mai ā tātou i tō tātou upoʻo i raro. E tō mātou Atua i te raʻi teitei. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi Faraire, ʻo tā ʻoe i ʻāmui mai iā māua i teie nei poʻipoʻi nō te tahi tuatāpaparaʻa parau, nā roto hoʻi ia teie nei ʻevaneria, te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei māua ʻia pārahi mai, e Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi iā māua i roto i teie nei parau, e ʻia nehenehe atoʻa te tahi pae ʻia māramarama i te mau parau e taiʻohia atu i mua ia rātou. Nō reira tō mātou Fatu e Iehova, hōroʻa mai ā ʻoe i te tauturu iā māua. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia ʻāpeʻe mai iā māua nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia nehenehe teie nei parau ʻia hotu i roto i te papa o tō mātou nei ʻāʻau. Nō reira tō mātou Fatu Iehova ē, terā mai tā mātou pure, i roto ā te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. E taeaʻe Sam, nehenehe ā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai nā tātou inanahi nei. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te mea nei. E tā tātou tumu parau nō teie hepetoma taʻatoʻa tā tātou i rātere mai, e tei niʻa hoʻi te parau nō te pane e te pape ora. E faʻahaʻamanaʻo ai tātou i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu, arataʻiraʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma nei. Terā ia roto i te Exodo i te pene 16, te ʻīrava 28 e tae atu i te 30. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra Iehova iā Mōte, mai te aha ra te maoro o tō ʻoutou faʻaroʻo ʻore i tāʻu parau, e tāʻu mau ture. Inaha, nō te mea ʻua hōroʻa mai Iehova i te tāpati nō ʻoutou, i hōroʻa mai ai ʻoia i te mahana ono nei, i te māʻa nō nā mahana e piti atoʻa ra. E pārahi noa ʻoutou atoʻa, ʻo te taʻata ʻo tōna vāhi, ʻeiaha roa e taʻata e haere i rāpae i te mahana hitu ra. ʻUa faʻaea noa ihora te taʻata i te mahana hitu. Tā tātou ʻīrava tumu, e roto i te tumu parau i hōroʻahia mai, ʻoia te parau nō te pane, e nō te pape nō te ora, e ʻite atoʻa ra ia tātou roto i te ʻīrava tumu, i roto i te reira faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻite atoʻahia te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa ra i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, e tae mai te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. E roto i te taime nei, ʻua arataʻi mai Mōte ia ʻĪteraʻera i rāpae i te mea i ʻAifiti, i muri mai ia tō rātou rātereraʻa mai nā roto i te miti ʻuteʻute, tae mai i te tahi pae o te miti ʻuteʻute, tē haʻamata nei ia rātou i te tomo i roto i te mētēpara nō Tina. E Mai te mea rā tē parau ra te mau ʻīrava, i roto i te Exodo i te pene 15, i te ʻōmuaraʻa e toru mahana i muri mai rātou i te rātereraʻa i roto i te mētēpara, tē fārerei ra rātou i te tahi fifi, maori rā, tē ʻere ra i te pape, tē poʻihā mai ra. E ʻia haere atu, ʻia ʻite atu rātou te tahi ʻāpoʻo pape i Mara, mai te mea rā, ʻua maramarahia te pape. E te amuamuraʻa ia rātou iā Mōte, nō te mea ʻaita e pape. E ʻua hōroʻa mai te Atua te faʻanahoraʻa iā Mōte, maori rā ʻia tāora atu te ʻāmaʻa rāʻau i roto i te pape nei, e ʻua māʻaro mai te pape e nehenehe rātou ʻia inu. Tē ʻite ra ia tātou terā huru tō ʻĪteraʻera, maʻa mea iti e rā e amuamu ra. E riro paha tātou i parau ē, nō te aha e ʻore ai? ʻIa poʻihā anaʻe ra, e hinaʻaro hoʻi ia te pape. E ʻua nā reira noa. Tē ʻitehia ra rā te pāhonoraʻa o te Atua i tā rātou aniraʻa, ʻua hōroʻa mai te pape, ʻua haʻamāʻarohia taua pape ra, ʻia nehenehe rātou ʻia haʻamāha i te poʻihā. E muri mai, e haere ʻoiʻoi noa mai tātou, i muri mai tē parauhia ra te parau nō te manu e te māna, tē maʻiri mai nō te raʻi, nō te tamariʻi ʻĪteraʻera. Mai te mea rā, hōʻē ʻāvaʻe rātou i roto i te mētēpara, ʻua pau paha te māʻa i tarihia mai, mai ʻAifiti mai, tē haʻamata ra te māʻa i te pau, e tē haʻamata ra ia rātou te amuamu faʻahou. ʻAhani paʻi ʻoe, e Mōte, e vaiiho noa atu ia mātou i ʻAifiti, eʻita ia mātou e pohe i te poʻia, e nā atu ā paʻi ia te mau faʻautuʻaraʻa e hōroʻahia mai. Tē ʻite ra tātou terā ia manaʻo amuamuraʻa tō tamariʻi ʻĪteraʻera. E te mea ʻo tā te Atua e hōroʻa mai, haʻamaʻirihia mai te māna, mai niʻa mai te raʻi. E i roto atoʻa i te reira taime hōroʻahia mai e te māna, hōroʻa atoʻa mai te Atua te haʻapiʻiraʻa ia rātou, mea nāfea rā te ʻatuʻaturaʻa, ʻaore rā mea nāfea te faʻanahoraʻa, te parau nō te māʻa o te māna. Te mau mahana tātaʻitahi, hōʻē tuhaʻa nō te mahana hōʻē, e te taʻata hōʻē. ʻĀreʻa rā ʻia tae i te ono o te mahana, e tātaʻi piti ia te tuhaʻa. E te faito tā rātou e hōroʻahia mai, tā te Pīpīria e parau ra, e ʻōmera ia, hōʻē ʻōmera, hōʻē taʻata. ʻIa tae i te ono o te mahana, e piti ia ʻōmera, ʻia ʻohihia, nō te mea, ʻia faʻaineine atoʻahia te māʻa nō te tāpati. E ʻite ra ia tātou terā manaʻo amuamu tō ʻĪteraʻera. E ʻua pāhono te Atua nā roto i te māna e te mau manu. E ʻua roto ā i tō rātou tere, ʻua tāmau ā, tē ʻite ra hōʻē taime te poʻihā, ʻua tae mai poʻihā, e ʻua haʻamaʻiri mai ia te Atua i te pape mai roto mai te mato, ʻia nehenehe rātou ʻia inu, ʻia haʻamāha i te poʻihā. Tō rātou ia tere, e te hōʻē taime, ʻua matara mai rātou, e ʻia tae mai hōʻē taime, i ananahi nei, tē ʻite ra tātou te parau, tō rātou fārereiraʻa, Mōte te fārereiraʻa i tōna mētiʻa hoʻovai, ia Ietero. E ʻo Ietero atoʻa i te haereraʻa mai fārerei rātou. E tē ʻite ra tātou, tē haʻamanaʻo ra tātou, ʻua ʻite Ietero i te mau temeio atoʻa, ʻia au te faʻatiʻaraʻa a Mōte, i te mau ʻohipa i tupu, i tō rā faʻaruʻe rātou i ʻAifiti, e rātere mai ai, e tae mai i roto i te mētēpara. E tē ʻite ra tātou, roto i te ʻīrava pene 18, i te ʻīrava 12, tē ʻite ra, ʻua faʻahanahana ʻo Ietero i te Atua. Nō te mea, ʻua faʻaʻite ʻoia e Atua rahi mau ā teie. E Exodo i te pene 18, i te ʻīrava 12. ʻUa hōpoi mai ra taua metua hoʻovai o Mōte ra ʻo Ietero i te hōʻē tūtia tāauahi nā te Atua, e te tahi mau tūtia ʻē atoʻa hoʻi. E ʻua haere mai ra ʻo ʻĀrona e te feiā matahiapo atoʻa ia ʻo ʻĪteraʻera, e ʻua ʻamu i te māʻa rātou e te metua hoʻovai. Nō reira, ʻua faʻahanahana, ʻua haʻamaitaʻi ʻo Ietero, ʻua ʻite Ietero i te faufaʻa nō te Atua tā Mōte e faʻaʻite nei, e haʻamori nei. E nō reira, ʻua hōroʻa, tē ʻite atoʻa ra tātou i ananahi ra, ʻua hōroʻa atoʻa mai Ietero te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, faʻaitoitoraʻa ia Mōte, nāfea rā i te tiʻaʻau, nāfea rā i te tāvana, e te arataʻiraʻa i te nūnaʻa nei. Te tahi mau manaʻo, tā tātou e pūʻohu mai, nō te haʻapiʻiraʻa mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma. Terā e tuea nei, Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. I roto hoʻi teie hepetoma, hepetoma hopeʻa hoʻi, nā tātou i teie hepetoma, nō te tuatāpaparaʻa i teie nei mau parau. Haere mai ā tāua i mua, terā hoʻi ia tā tātou mea e tuatāpapa mai, mai te haʻamataraʻa e tae mai te mahana tē hoʻi faʻahou mai ra tātou, i te pane e te pape ora. I roto i te taiʻoraʻa, i roto i te Torinetia 1, te pene 10, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa i roto i te 11, roʻohia ihora rātou i taua mau mea ra, ei hiʻoraʻa. ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei, i pāpaʻihia. I roto i teie nei ʻīrava, e taeaʻe Anselme, ʻua ʻite maitaʻi tātou tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia te mau ʻohipa i orahia mai e te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua riro terā e hiʻoraʻa, e faʻaararaʻa nō tātou i teie mahana. E tiʻa ia tātou ʻia haʻapiʻi mai i roto i teie mau hiʻoraʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te roaraʻa o teie hepetoma. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, mea taeaʻe Anselme, i roto i teie ʻīrava tā i taiʻo iho nei? ʻOia mau, māuruuru roa tuahine Ana, mea pāpū maitaʻi te ʻīrava, e te faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, tei roto ia tātou i teie nei te Faufaʻa ʻĀpī, Torinetia 1, e te puta ia, te ʻepitetore ia tā Pauro i pāpaʻi ra i tō Torinetia, e ʻo Pauro teie e parau nei. E hiʻo nei tātou te mau, mai te pene, mai te ʻīrava 1, roto i te pene 10, e tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau, ʻua faʻarirohia ʻĪteraʻera ei hiʻoraʻa, ei aʻo mai ia tātou, te upoʻo parau ia nō terā pene 10. Teie nei, tē faʻahoʻi ra ʻo Pauro te manaʻo i te ʻohipa i tupu nō ʻĪteraʻera i tahito ra, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. E i roto i terā ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra ei hiʻoraʻa, ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Te tahi atoʻa manaʻo tāʻu, ʻīrava tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou atoʻa, roto ia i te Roma, Roma, pene 15 e te ʻīrava 4 ra. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, te mau parau atoʻa hoʻi i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra, i pāpaʻihia ia, ʻia ʻite tātou, ʻia noaʻa tō tātou tīaʻiraʻa i te faʻaʻoromaʻi i te mahana o te parau i pāpaʻihia ra. ʻIa noaʻa tō tātou tīaʻiraʻa i te faʻaʻoromaʻi i te mahanahana o te parau i pāpaʻihia ra. Hōʻē ā manaʻo teie, te mau parau i pāpaʻihia i tahito ra, ʻoia hoʻi i roto i te Faufaʻa Tahito. E tā tātou i ʻite mai, mai tā tātou i tuatāpapa mai i te ʻōmuaraʻa i te hepetoma, mea nāfea rā tō te Atua arataʻiraʻa ia ʻĪteraʻera i rāpae i ʻAifiti. E mai te aha atoʻa rā te huru o te nūnaʻa ʻĪteraʻera i tō rātou tere faʻaruʻeraʻa i ʻAifiti. Taime e fifi ai, tē amuamu ra, tē ʻōhumu ra. ʻO vai tā rātou e ʻōhumu ra? ʻŌhumu te ʻia niʻa ia Mōte rāua ʻo ʻĀrona. E te tahi pae tē ʻite atoʻa ra tātou i te Atua, noa atu teie mau huru tō ʻĪteraʻera, tē pāhono noa mai ra te Atua i tō rātou mau hinaʻaro. ʻAita e pape, ʻua haʻamāʻarohia te pape i te taime mātāmua. E te hōʻē taime, ʻaita e māʻa faʻahou, ʻua pāhono mai te Atua te parau nō te mana, tē maʻiri mai, mai niʻa mai te raʻi. E muri mai, ʻua fifi faʻahou ā te pape, mai roto mai ia te mato, ʻua nehenehe te Atua ʻia ʻiriti mai, ʻia hāmani mai te pape mai roto mai te mato. ʻO vai te hōʻē mana i teie mahana nei e nehenehe e faʻatupu i te temeio mai teie te huru? Roto i te mētēpara hōʻē mato mai te peu ē, ʻaita e pape i tae aʻe nei ra, ʻaita hoʻi e pape e tae mai. ʻĀreʻa rā te Atua, nō tōna nūnaʻa, ʻua arataʻi te Atua ia rātou mai roto mai te mētēpara, e ʻua nehenehe te Atua ʻia pāhono. E faʻaʻite ra ia tātou mau hoa here i teie anotau nei, te Atua mana hope tē hāmani i te raʻi i te fenua, ʻo ʻōna te Fatu mau mea atoʻa, e tiʻa iāna ʻia rave i te mea maitaʻi i pāhonoraʻa i tō tātou mau ʻere. E ʻia faʻaroʻo paʻi ʻoia, tē ʻite ra tātou i ananahi nei, ʻia faʻaroʻo Ietero i teie mau ʻohipa atoʻa i tupu, te mau temeio atoʻa, te miti ʻuteʻute, ʻua maheu, ʻua nehenehe ʻo ʻĪteraʻera nā roto i teie miti i faʻataʻahia, haere tiʻa i te tahi pae mai, te pae marō. E aha atu ā te mea tā tātou e tiʻa nei? ʻO Ietero rā, ʻua haʻamaitaʻi ʻoia, ʻua faʻahanahana ʻoia i te Atua nō te reira. E ʻo Pauro teie e pāpaʻi nei nō tātou teie mahana nei. Tātou e taiʻo ra i teie parau i teie mahana nei. Nō tātou ia teie parau. Hoʻi mai ā vau i roto i te ʻīrava 11, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra, e hiʻoraʻa. Nā vai? Nā tātou. Te hiʻoraʻa, tē faʻaroʻo ra tātou terā mau ʻāʻamu, tē taiʻo ra tātou i teie mau parau nei, ʻua riro ia e hiʻoraʻa nō tātou. E ʻoia atoʻa, e aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Mau taeaʻe, mau tuahine here, mau hoa here, te Pīpīria, ʻaita ʻoia i pāpaʻihia, pāpaʻi faufaʻa ʻore noa hia. E faufaʻa rahi teie e vai nei, nō te mau taʻata, nō te mau tau atoʻa, nō te mau uʻi atoʻa, e tae roa mai i teie mahana i ō tātou nei, e tae noa atu te mau taime a muri atu, muri mai ia tātou, tā tātou e tere nei. Hōʻē ā haʻapiʻiraʻa tā te Atua i vaiiho mai, ei arataʻiraʻa, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Nō reira, ʻia riro ia te ʻāʻamu ʻĪteraʻera, e hiʻoraʻa nā tātou, e aʻo mai ia tātou, e aha te mea maitaʻi ia tātou ʻia rave, e aha te mea e au tātou ʻia haʻapae, ʻia vaiiho atu. Te hiʻoraʻa rahi rā, ʻia ʻite maitaʻi rā tātou te Atua mana hope, ʻoia tei arataʻi ia ʻĪteraʻera mai nā roto i te mētēpara, 40 matahiti. E te parau ra te Pīpīria, te taime ao, e pou ata tē arataʻi ia rātou. E pāruru atoʻa rā e pahi rātou i te veʻaveʻa o te mahana. E i te ʻāruʻi, te taime pō, e pou auahi ia tē arataʻi ia rātou. E ʻite rātou i te reira, nō te tāmāhanahanaraʻa ia rātou i roto i te toʻetoʻe o te pō. Tātou i teie mahana nei, ʻaita paha tātou e ʻite ra mea nāfea rā tō te Atua pārururaʻa, aupururaʻa ia tātou i terā mahana, i terā mahana, i roto i tō tātou tere nei. ʻIa riro rā ʻo ʻĪteraʻera e hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana nei, e ʻia peʻe atoʻa i te auraroraʻa i te Atua. Nō reira, te tuahine, e faʻaararaʻa, e haʻapiʻiraʻa, e hiʻoraʻa nā tātou, nāfea tātou i te peʻeraʻa i te Atua i teie tau nei. Tuahine Ana, te tahi manaʻo i teie taime nei, māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, e taiʻo atu vau i te tahi ʻīrava nā tātou, nā tāua teie poʻipoʻi, mai te peu ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻāroʻe mai tā tātou ʻīrava, tā tātou Pīpīria, ʻia nehenehe e taiʻo ʻāmui. Tei roto ia te Taramo 42, ʻīrava 1 e te 2. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, mai te ʻairi e hiaʻai i te pape i te haere. ʻOia atoʻa tāʻu vārua iā ʻoe e te Atua ē. Tē poʻihā nei tāʻu vārua i te Atua, i te Atua ora ra. ʻĀfea rā vau e tae atu ai, e faʻaʻite atu ai i mua i te aro o te Atua. I roto i teie ʻīrava, haʻamanaʻo na tātou i te vahine Tamaria, tō Ietu i aniraʻa iāna i te pape. Nō te mea ʻaita atu vāhi e nehenehe tātou e hiaʻai i te pape, hau atu te vāhi e au roa atu, ʻoia hoʻi te Mesia ra. E aha te manaʻo nō ʻoe, e taeaʻe Anselme, nō tāua i ʻō nei? I roto i teie nei ʻīrava. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, i te faʻahiti ra te parau nō ʻĪteraʻera paʻi tōna rātereraʻa mai rāpae i ʻAifiti, terā 40 matahiti, e ʻua pāhono te Atua i tō rātou mau hiaʻai atoʻa, te pape ānei, te māʻa ānei, e te mau mahana atoʻa tei piʻi iho te Atua ia rātou. E tē ʻite ra ia tātou, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e tae mai te taime nō teie vahine Tamaria. Tei roto ia i te faufaʻa ʻāpī. E roto paʻi ia i te faufaʻa ʻāpī. Te vahine Tamaria, te haere mai piʻi iho i te ʻāpoʻo pape a Iatopa, i te fenua Tamaria hoʻi ia, ʻia haere mai rā Ietu i nā reira, ʻua pārahi mai, e ʻo Ietu tei ani atu i te vahine Tamaria i te pape. E ʻua ʻite atoʻa ra tātou te feʻiʻi e vai ra i roto i te ʻāti Tamaria e te ʻāti Iuta, nūnaʻa ʻāti Iuta, ʻaita rāua e ʻāfaro. E tē māere ra ia te vahine Tamaria, e hōʻē taʻata ʻāti Iuta teie e ani mai nei te pape. E ʻite ra tātou i roto i tā rāua ʻāparauraʻa, tō rāua fārereiraʻa, tē fafau atu ra ʻo Ietu iāna. ʻAhiri ʻoe e ʻite ra ana te pape tāʻu e hōroʻa atu nā ʻoe, e tiʻa ia te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore. Tē māere ra ia te vahine, e tē pāhono ra te vahine Tamaria, ʻaita tā ʻoe pātete pape, nō te taipuraʻa tā ʻoe pape, nā hea paʻi tā ʻoe pape e roaʻa mai ai. Nō te mea ʻo Ietu tei ani nā mua te pape. E muri rā i tō Ietu tō rāua ʻāparauraʻa, tē ʻite ra, tē hiroʻa ra teie vahine, te faufaʻa nō roto mai ia Ietu. Hōʻē atoʻa ia pāhonoraʻa nō tātou i teie mahana nei. E roto tā ʻoe ʻīrava e hōroʻa mai ra, i roto i te Taramo 42 ia, tē faʻahiti ra ia te parau nō te ʻairi e hiaʻai i te pape i te haere. E tē ʻite atoʻa ra tātou te ʻanimara. ʻAita rātou e haʻaputu nei te pape, mai te mea rā rātou e poʻihā ai, ʻua ʻite rātou i hea rā e roaʻa ai te pape, haere i roto i te ʻānāvai, te ʻāpoʻo pape. E tē poʻihā nei tāʻu vārua, te tahi, e faʻahoʻi noa mai nei tātou te taʻata nei, tē poʻihā ra ānei tātou, te vārua taʻata nei paʻi, tē poʻihā ra ānei tātou i te Atua, tē hiaʻai ra ānei tātou i te ora nō ʻō mai i te Atua ra, āfea rā vau e tae atu e faʻaʻite atu i mua i te aro o te Atua. E taipe te pape, nō te parau nō te pape, tō tātou ia mau hiaʻai pae tino nei. ʻĀreʻa rā i tō tātou oraraʻa pae vārua, ʻoia hoʻi terā ʻatiraʻa paʻi tātou i roto i te Atua. Tē vai ra ānei terā poʻihā tō tātou, i te ʻamuraʻa, i te mana nō ʻō mai i te Atua ra, ʻoia hoʻi te parau nā te Atua, tē faʻaʻite mai ia tātou te ʻevaneria nō Ietu Metia, tē ʻitehia ra ānei terā poʻihā tō tātou, i terā pape ora nō ʻō mai i te Atua ra, ʻia nehenehe tātou ʻia inu atoʻa i taua pape nāna ra. Nō reira, e faʻahiʻohia mai ra tātou i roto i teie vahine Tamaria, tōna paʻi pāhonoraʻa ia Ietu, i roto paʻi tōna manaʻo, i te ʻore hoʻi, e taʻata noa atoʻa tātou, e au rā tātou te tahi taime ʻia ʻapo, ʻia ʻite anaʻe tātou, e aha te hinaʻaro, e aha te pape ora, pae vārua tā Ietu hinaʻaro atoʻa ra e hōroʻa nō tātou i teie mahana nei, e au tātou ʻia tītau te reira. Nō reira, teie mahana atoʻa, ʻeiaha atoʻa tātou e faʻaea noa i te hinaʻaro o te pae tino. Tē ʻimi noa nei tātou te maitaʻi nō tō tātou oraraʻa pae tino. Nō te mau tuahine, i roto i te parau nō te vahine Tamaria. Tē vai ra tōna ʻere, nō reira ʻōna i tae mai ai, pēhea i te ʻāpoʻo pape a Iatopa. E ia au terā ʻevaneria, i roto i te Ioane i te pene 4. Haere mai ʻōna i te mea avatea, te mea veʻaveʻa roa. Nō te mea tē vai ra tōna fifi, i roto i tōna oraraʻa. Haere mai ʻōna te mea taʻata ʻorehia i roto i te, e hoʻi te ʻāpoʻo pape. E ʻua fārerei ra ʻōna ia Ietu i taua taime ra. Te pāhonoraʻa tā Ietu e hōroʻa ra nōna, terā pape tāna e pūpū atu ra, e pape pae vārua ia. Nō tātou i teie mahana nei, ʻaita paha tātou e fifi nei, i Pōrīnetia, ʻaita tātou e fifi nei i te parau nō te pape, te pae tino. Hinaʻaro tātou i pape, tē vai ra te tahi pae, e haere noa e tāviri mai te vai rōpine pape, hōroʻa mai pape, te tahi pae, mea hoʻo tā rātou pape, tē noaʻa ra te pape. Te pape faufaʻa rahi rā, mai tā Ietu e fafau i teie vahine nei, Tamaria, ʻaita ānei tātou e ʻere atoʻa ra i te reira pape, terā pape i te pae vārua. E nehenehe e haʻamāha i tō tātou poʻihā, e tae noa atu i te ora mure ʻore. ʻOia hoʻi, ʻia inu anaʻe tātou i terā pape i te pae vārua, tā Ietu i fafau ai nō tātou, e vai ia te hau, te tiʻaturiraʻa pāpū, e te faʻahohonuraʻa tō tātou manaʻo, e haʻamauhia i roto i te Atua mana hope, te hāmani i te raʻi, e te tai, e te pape, e te miti, e te pape pihaʻa ra. Te reira te pape, tē au atoʻa ia tātou ʻia haʻamāha. ʻEiaha tātou ʻia ʻimi noa i te mau maitaʻi i te pae tino nei. E roto i te mau ʻīrava, e rave rahi tē hōroʻahia mai ā, roto i te Ioane, te pene 6, ʻīrava 31, tae atu i te ʻīrava 51, tē faʻahiti ra te parau nō te māʻa, te tahi taime, tē parau ra Ietu ē, ʻo vau te pane ora, tē ʻamu mai i taʻu tino ra, e ora ia a muri noa atu. Nō reira, ʻeiaha tātou ʻia vai noa i te manaʻo i niʻa iho i te pae tino nei, te māʻa tā tātou e ʻamu nei, e te pape tā tātou e inu nei pae tino. E au atoʻa tātou ʻia ʻamu i terā māʻa i te pae vārua. ʻOia hoʻi te fāriʻiraʻa ia Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻo ʻoia e te tauturu ia tātou nō terā ora mure ʻore, ora pae vārua. Tē parau ra Ietu i te tahi taime, tē parau ra paʻi te hōʻē taʻata mai terā e, roto e faʻaʻapuraʻa ʻōna, e manuia te faʻaʻapu. Tāna ʻohipa i rave, ʻa faʻarahi faʻahou tāna fare vairaʻa. ʻIa rahi, ʻia ʻī mai tāna māʻa. E ʻua faʻarahi, ʻua faʻarahi ʻōna. Tē parau ra Ietu ē, mai te peu paʻi e tae mai te pohe i teie taime nei, nā vai atu ra paʻi ia te reira māʻa tā ʻoe e ʻamu? ʻĀreʻa rā te ʻamu i te māʻa pae vārua ra, e tiʻa ia i te vairaʻa, e a muri noa atu. Nō reira, ʻeiaha tātou e ʻimi noa te maitaʻi nō te pae tino nei, haʻamanaʻo atoʻa rā te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here i terā maitaʻi i te pae vārua. E te tahi atoʻa paha tuhaʻa tā tātou e ʻore e manaʻonaʻo rahi ra, te parau ia nō te haʻavāraʻa a te Atua. Mai te peu e vai ra te haʻavāraʻa, e aha ia tō muri mai? Tē vai ra ia te faʻanahoraʻa, tē ʻore e fāriʻihia, e tē vai ra te faʻanahoraʻa ʻo tē fāriʻihia mai. E haʻavāhia tātou i te aha? Haʻavāhia tātou i te ture a te Atua, i te parau nā te Atua. Nō reira, e au atoʻa tātou ʻia haʻamanaʻo i te reira vāhi, e aha te faʻaotiraʻa tā tātou e rave nō tō tātou oraraʻa pae vārua, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo? ʻUa peʻe ānei tātou i te Atua? ʻIa tae i te haʻavāraʻa, haʻavāraʻa mai, fāriʻi ʻoe i te utuʻa maitaʻi. ʻO tei ʻore i peʻe i tā te Atua faʻanahoraʻa ra, ʻia tae i te haʻavāraʻa e fāriʻi ai te utuʻa ʻino. Nō reira, ʻua riro atoʻa te pape tā tātou e inu i te pae vārua, te māʻa i te pae vārua, e tauturu ra atoʻa ia tātou i roto i terā ora mure ʻore, tā Ietu i fafau mai nō tātou. Tuahine Ana, te tahi manaʻo nō niʻa iho i teie tuhaʻa nei, māuruuru. Nō te mea, ʻua tātaʻi toru tō Ietu parauraʻa ē, ʻo ʻoia te pane ora. ʻUa riro atoʻa te pape nō roto mai i te papa, ei taoʻa hōroʻa nā te Mesia, nō te faʻamaharaʻa i tō tātou poʻihā. E tae noa atu i teie nei mau tuhaʻa o te tāmataraʻa ia nō te mau, te mata i ʻite, te auraʻa hoʻi o te pae vārua mai tāʻu e parau hoʻi i ʻāraʻuaʻe ra, mai iā Ietu Mesia i riro ei pane ora, e te pape ora. Nō reira, māuruuru maitaʻi, Anselme, i teie nei mau haʻamāramaramaraʻa, nō te mea, te parau ra ʻo Ietu i ʻō nei, i roto i te Ioane 14, ʻīrava 6, Ioane pene 14, ʻīrava 6, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i tāʻu Metua ra maoti rā, e iāʻu anaʻe. Nō reira, ʻaita atu e nehenehe e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i teie hopeʻaraʻa o te hepetoma, mai teie Faraire, haʻamāuruuru ā māua iā ʻoutou, i te mau parau atoʻa tā ʻoutou i vovo, tā ʻoutou i faʻaroʻo mai nei, e tē hinaʻaro ra vau e faʻahoʻi i te parau hopeʻa i roto i tō tātou taeaʻe Anselme, e muri mai, e nā ʻoe ia e faʻahope mai tō tāua pureraʻa. Māuruuru. ʻOia mau, tuahine Ana, e mea vau i roto i te ʻīrava tā e hōroʻa mai ra, i roto i te Ioane pene 6 atoʻa, e i te hōʻē taime paʻi, tē parau ra paʻi tamariʻi ʻĪteraʻera. I ʻamu na tō mātou hui metua i te māna, i te mētēpara ra, ʻo tei pāpaʻihia ra ē, i hōroʻa mai na ʻoia i te pane o te raʻi nā rātou ei ʻamuraʻa. Te manaʻo paʻi o te taʻata nei, ʻua haʻamau-noa-hia i niʻa i terā maitaʻi i te pae tino, ʻaore i niʻa i terā maitaʻi oraraʻa i te pae tino nei. Nō tātou i teie mahana nei, e au tātou ʻia ara, ʻeiaha e maitaʻi noa, faʻaea noa i roto i te hiʻoraʻa o te mau maitaʻi o te pae tino nei. Nō te mea tē pāhono ra Ietu i roto i te ʻīrava 32. ʻUa parau mai ra Ietu ia rātou, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻaore Mōte i hōroʻa mai te pane o te raʻi nā ʻoutou. ʻUa hōroʻa mai rā tāʻu Metua i te pane mau o te raʻi nō ʻoutou. E parau nei, e faʻahiti nei Ietu te parau i roto i te mau ʻĀti Iuta i tōna ra taime, i te taime tē ora ra Ietu. E riro, e ʻite hoʻi ia te mau ʻĀti Iuta e taʻa maitaʻi. Nō te mea, tō rātou manaʻo, ʻua haʻamauhia i niʻa i te faufaʻa tahito. E teie tā Ietu e hōroʻa nei, terā ia pane i te pae vārua. E haʻapiʻiraʻa atoʻa ia nō tātou i teie mahana nei, ʻo Ietu atoʻa terā e hōroʻa mai, haʻapiʻi mai ra ia tātou. I te nāʻōraʻa mai ē, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻaore Mōte i hōroʻa mai te pane o te raʻi nā ʻoutou, ʻua hōroʻa mai rā tāʻu Metua, i teie taime nei, tā taime tē ora ra Ietu, ʻua hōroʻa mai tāʻu Metua i te pane mau nō te raʻi nō ʻoutou. ʻO vai taua pane mau ra? ʻO Ietu Metia iho. ʻO ʻoia, terā te pane tā te Atua, ʻo tei pou mai, mai te raʻi mai ra, e ʻo tei hōroʻa i te ora nō tō te ao atoʻa ra. E ʻere noa nō te nūnaʻa ʻĀti Iuta anaʻe. Nō te mau taʻata atoʻa ra e tuatāpapa, e heheu i te parau nā te Atua, e au i te ʻīrava tē nāʻō ra ē, terā tā te Atua pane ʻo tei pou mai, mai te raʻi mai ra, e ʻo tei hōroʻa i te ora nō tō te ao atoʻa ra, tei roto atoʻa tāua i te nūnaʻa Pōrīnetia. I roto i teie pane tā Ietu e hinaʻaro ra e pūpū mai, e fafau mai nō tātou. E ʻua parau atu ra rātou iāna, e te Fatu, ʻeiaha ʻoe e faʻaea i te hōroʻa mai i taua pane ra nā mātou. Hōʻē atoʻa ia parau e nō te pape. I roto i te ʻīrava 35, nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu ia rātou, ʻo vau te pane ora. ʻO tē haere mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻia, e tē faʻaroʻo mai iāʻu nei, e ʻore roa ia e poʻihā. Nō te ʻāmui tuahine, teie parau, teie manaʻo tā Ietu e hōroʻa nei, ʻoia hoʻi terā pane ora i te pae vārua, terā pape ora i te pae vārua, mai tāna i fafau i terā vahine Tamaria, e tāna i fafau nei i te mau ʻĀti Iuta i te mea nei. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 36, ʻua parau atu na vau ia ʻoutou, ʻua ʻite ʻoutou iāʻu, e ʻaita ʻoutou i faʻaroʻo. ʻO hoa here, ʻeiaha ia tātou i niʻa i teie faito nei, ʻia ʻite tātou te parau nō Ietu Metia, ʻia ʻite tātou ʻoia mau te pane ora, ʻeiaha e faʻaʻite te ʻāʻau, ʻa fāriʻi ia Ietu, tē pūpū mai teie ora nō tātou i teie mahana nei, te fāriʻiraʻa ia Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou huru, tā tātou hīroʻa tumu, e ʻia haʻamori. ʻO Ietu Metia e ʻaita atu. Nō reira, te tahi manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e ʻia maitaʻi ia tātou i te hopeʻa o teie nei Faraire, i roto i teie tapera'a mahana, e ʻōmua atu ai te hōʻē tāpati ʻāpī, e ʻia tomo ā tātou mā te maitaʻi, mā te hau, ʻia au i te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae mai ia tātou, ʻia haʻamanaʻo tātou i te mahana hitu, i te mahana faʻaearaʻa, ʻia nehenehe mai tā te Atua i poroʻi mai ia tātou i te mau taime atoʻa ra nō ʻĪteraʻera, e nō tātou atoʻa i teie mahana nei. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Faʻaoti atu ai tātou nā roto i te pure. E tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua tiʻi roa i te aroha, i te hāmani maitaʻi, mai tā ʻoe i tīaʻi, i arataʻi ia ʻĪteraʻera, roto i terā roaraʻa 40 matahiti, e ʻua arataʻi mai ʻoe ia ʻĪteraʻera, terā uʻi, e terā uʻi, te mau hui ariʻi, e tae roa mai i te anotau ia Ietu Metia. ʻUa nehenehe ā ʻoia ʻia aʻo, ʻia haʻapiʻi i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻOia mau, tē vai ra te ʻāʻau ʻetaʻeta, tē vai ra te taiva, ʻāreʻa rā tē ʻite ra mātou tā ʻoe tīaʻi, tā ʻoe pārururaʻa, ʻaita i taʻa ʻē. E ʻua vaiiho mai ʻoe i te mau parau atoʻa, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, nō mātou te feiā i tae mai i te anotau hopeʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro. Tauturu rā ia mātou i te peʻeraʻa i tā ʻoe ra parau. Tā te Atua mana hope, ʻeiaha rā i tā te taʻata. I te aroha mai rā i tā mātou pure, e haʻamaitaʻi mai i tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. Faʻataʻa ʻē tā mātou hara, ani atu e mātou i teie nei pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.